tuna hian silsu khelmol bangla lampang akhan kadinga tlang hemi khelmol pang akhan tlang ateng kan sukhira hei silsu high school platinum jubilee horun puilom na anin ni na alo nita a tlai lampang ania chuna te nilenga program hlimom takkan man ton nuin voin tlai a hian silsu khelmola hei cho eitur te anin tlar meka engom moza tin an eito hei tuna hian in tlar po nan la thanem khop mai voin hi hun hlimom takkan manga lom om khop maya silsu fashion silsu chul chuak te kan ho khoma tin silsu high school local to te po kan ho khoma tikhan a thentan chon hun hlimom mania thentan chon hun lungai thak te po ni a chan chu kan thren rol te kan chung le khat ten lo kim to bik lowa tin non kal ve thei lo te pon oma kan classmate thin te kan le kha zir pui thin te ron tel ve thei lo te po ril ruin a hreng chowa ke chuan kan khomi te po fam chang to te po kan ria ta kan hrenga voina hian aladam te ro chu tim takin kan in hukhom thei nin ka ria hei kan fatu te ei rong bol tun huna hian ami pui kal khom te khotwal le khol ko tang local zong zong ten kil za turin in bot se in line me kani elai hi field sira hian in hei pandal ma he pandal hi kar le lo ka mzp te na zo face an ti zo na thak in khom pui an man na tur ka pandal hei an pe ut to apia som lal tan puya hol la omba field sira chu chu somi pe chan le somi pandal le hol in kara son sahar kan fatu ten an siama hei kan fatu te an thok rim mel khop mayan ha viawina arin oma an ni po an fakong mani cho tur takai turin du sakna kan hlan chowa he hun ngai lu local thei lawa om muna lo ngai lu em tu te po kha kan tha reng cho ni kan loi ke pang cho ka lo me